Karbi Anglong along asona kisung aputhak Karbi Anglong Autonomous Council abitung pen Assam Governor ang bong kachingwai. PWD asai kampen dolong kaselang pithega jok sariha janarat kachoro. Karbi Anglong Presbyterian Church Synod pen ningka nesegamai kapangcheng. Kardom pini Adap Abirta long nili sami jilihan sepi non bertang ton pen arjik tha. Pravjin pen akaprek electoral roll kasalam ji aputhak lapen Karbi Anglong ke do bodo atumaphan STH pilong lipu hai hoi aputhak kachingwai hot kapangdak dun. Kedamtang thang ni phai ingkoi ra isiar ni arni kang samapor hot Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rokhang Japon Linsi MP Horen Singh be lapen ongdung EM MAC atum chetong dun pen Guwahati Raj Bhavan along Assam Governor Professor Jagdish Mukhi pen Karbi Anglong along asona kisung aputhak kachingwai padupon. Laso kachingwai hot Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rokhang ahin pen kaning je donatengke bodo aphan sorkar ang bong kachitok alamdon along thang tak ipido nang ji athayabi sitame PLT alamdon clause 8 ateng pen Karbi Anglong arlokedo bodo atumaphan STH ki piponji pu along apangke chedondu thekthei pusi ningje donlo. Halapu Pravjin pen akaprek electoral roll kaselam ponchia phanta governor pen arsikjit kachingwai padoponsi Karbi Anglong Autonomous Council along MAC bare matumaphan pension ki pi hour cycle claim ponji aphan anparta Karbi Anglong ki therthep amon sampen kaching thur ke wan thekji aphan Karbi Anglong arlokedo kaprek resim kangtang ke ota song atumpen sorkar angbong Pravjin kaching ki kachithan RD ki pi ponji aphansi kachingwai padoponlo. Kachingwai damahut Karbi Anglong Autonomous Council abitung pen Governor aphan Karbi apoho Choi Hongthor lapen Jambelia thonpa jersey manpeng pen karcho padopon. News Desk Report Karbi Anglong Live. Hanjang lang sorat ningkan pho trok sose dolong kahe nopen kachileng ki songa porahot Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh ingti bor ipidonsi pajokponlo. Sarupathar constituency kaparlo Balijana along kedena dolong kedamtang penangan ningkan pen kahino dagajok parai harai kachileng aradatum penangan kisung chitong nanglo. School college kedam oso maratum jasemet keso ki un e hot kachepon kachebanaphan penangan kasiksak dolo. Laan cha takali laso dolong kahino ke kapahot ke klopen arenga hukeso atumta dopeklo. Radatum lapuson kisung kachitchak nang aporhot Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh ingti bor ipidonsi labangso dolong selam pipen radakitsung pajokonlo. Non ke parai harai ke do radatum ta kedam ke wang kacheleng phon na joine ningkang samchepaklangsi PWD asai kamatumaphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh ingti atumaphan hanjang nang so radatum kachoro pajerpon. Non kebang GMLA ki ligaprang RCC dolong kimi nang selam pipon theka sonte mepar jiputa kachuning ri padopon. Jongpon me labang so dolong laki rong ingkoi so se rada tumsi ningkan arjon kachileng. Lasi labang so dolong ki third hip ji aphanke RCC dolong ke den kenang sotlo. News Desk Report Karbi Anglong Live. Pregjam pen ke wang alohi atumaphan dengponsi umpanai tharvelang so church along nini aparman ningka nesegamai pangcheng ponlo. Thang ni phai ingkoi ra ICR ni pen kapangcheng pon labang so ningka nesegamai along Pregjam church pen ke wang lake Putsari church Umswai church Maulen church Pentalu church Romphom church Umsatri church lapen umpanai church. Pastor pen chenglok ingjir marlia song lapen ongdung risonim so tumta chitodun si RDP dun. Arni kang sam por phai trogra achiti malom pen karcho mai padoponsi Pastor Robert Singnar pensi mai chari ponlo. Pini thang ingkoi rahini arni ke arni tilia por krungsa mai pangni ponpo lapen labang so krungsa mai along Elvin Teron arna malam than pajer mi ponpo. News Desk Report Karbi Anglong Live. Dipuarong sopi servo mo akomlena thengno soil conservation kapalom chom along le along ningkan kang thema dungarai ke dotum lapen kulat ke dotum keter ke ara hormu ke wadam thebajok soil abari dustbin salam det.
Pariwartan a sarkar along Pachitondon si Karbianglong Autonomous Council CM tuliram rong hangke jalin tim Karbianglong abitung atum longri pacheng thornang jipo akemang ben penangan kaching thora modeng bomlo. Lason thak si Karbianglong ahempi di puarong supiapan pabolot nang ji lapan kang terjer arong supi kapamanteng ciapan kuti atang kapanong ponsi pamat pon bomlo. Lapusan apor ahot Karbianglong Autonomous Council CM tuliram ronghang ahukumateng pen departmentin lapan hitikula rajo pangthir et nang ji puateng Dipu Municipal Board Chairman Rakro pen Japon Lindsay Dipu hitia jo kaikete inter et ke dorang ji puajok hitikulat ke dua tomampan ke ter ke rason doan ke wartap long le de japan pura dasbin bikrailo. Bonta Karbianglong Autonomous Council CM tuliram ronghang lapan Municipal Board Chairman Rakro atomalam panungkoksi matipung gacheleng atawar servo mu akom lena thengno soil conservation asai kam kapalom chom along le mate abiri arlo adung arai ke doatum laben kulat ke doatum ke ter ke rason doan ningkan kang tim ke bardam thebajok dustbin salam detlo jong pon me adung het si soil asai hem ke do bonta ningkan arjon adung arai ke doatum ke ter ke war het ke department atum che theglong le det ma puta ke ong dum ke thek pon long arat atum ningche tekan Roshan Hanse, Karbianglong Live. Pini Adap Abirta ke lapon sa kang tonik lo, do me thak me, kardom.